This is still wired, but I don't want one to hold. okay. I prefer when we do it that it's standing on wherever it's standing. Yeah, well, and it this takes- is- So like this one. The Yeah. one that you gave me was very directional. yes. It had to be like eating it. Yes. Yeah, And that's so all I about can't that. do this Right. unless I'm holding. But this you and, could do that. This I could These do. are great So mics. Yeah, no, this is way better for a lapel mic. Yeah, I have to work The on one those. that you set up for me in a stand, you need to hold. There's a lapel mic in my office. The one that was Sarah's office. Yeah, I was it- found it the other day. It was like hidden in the very back of Let's talk about next week. Good to know. I'll work on that for you. But these are definitely always here. So Yeah, but right, so when we sit in a circle, then this is much better. The one that you gave to me, I have to hold and do this with, Yeah, and and I don't want to do that. yeah, and I bought extras. I bought new ones of these. We have plenty of these to go around. Oh, yeah? When there's 3 in there, we have 2 in here. We didn't have enough before. we're talking about microphones next week too for adult days. We have 2 people who can't make it on the beat. Oh, we can take care of it. No problem. You are being assigned to be a talk box. Check 1, 2. Check, check. Keith is doing that, and you were doing That's funny. I love that. you were putting my dress back on. I can do this. I can't do, I don't want to do that. This is backwards. You didn't tell me I need to wear red. Or pink. Hello, it's working. Don't take the rabbi's seat. Hey, Jake. Mazel tov. Thank you. Enjoy. You're not going to build a sukkah. We don't. Okay. We don't have. We don't have a flat surface. Like everything on our yard is Build it like this. Being amusing. Do your yes. There. Shabbat Shalom. Welcome everybody. So wonderful to see all y'all here for just a regular Shabbat, and glad y'all are here to celebrate with us, and of course to celebrate with the Halpern family as Ava becomes a bat mitzvah tomorrow. So we're excited y'all are here and excited to celebrate with everyone. A couple quick notes here. First of all, we're going to be in this book, so feel free to grab a copy. If you are in a different book, that's fine. It's just not going to make much sense, and the page numbers are going to be wrong. So, there's that. If a lot of our service will be in Hebrew, if that's difficult for you or that's a challenge, no sweat. We have some books right on the back table and the side table that are the exact same page numbers as this book, but everything is transliterated into English, so it has the Hebrew, the English, and a translation. So that'll makes it a little easier for you to follow along if you would so like.
But even if it's still a challenge after that, or the music is a challenge, or you don't know exactly what to do, La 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 works perfectly well. Tai Nanai, other suggestions? Yadididai. I'd avoid ooh la la because that just sounds like it's inappropriate, but you do you. Or, just closing your eyes and kind of absorbing it works as well. So whatever you need to help get involved. We're excited to have one of our congregants, Dahlia Abrams, sitting politely right behind me, waiting for me to stop talking, will be leading us in services this evening. So thank you very much for being here, and I'll turn it over to Dahlia as we'll start on page 10 in our Cedary. And I'll just say that a lot of the melodies are repetitive, so by the end you'll know it. Sing along, or yalla-la along. Yedi nefesh? Yes, I broke my toe. It's really just embarrassing. Sorry about the really fancy shoes. Yedid nefesh al harachaman mishochav dach eretzonach yarutz avdach kemo ayal yishtachave el mul hadarach כי ירב לא ידידותך מנופת צוף וכל טעם הדור נאה זיו העולם נפשי חולת אהבתך al na'ala beharot la noam zivach az titchazek v'titrape והייתה לה שפחת עולם. Same thing again. ותקיימו רחמך וחוסנה בן אוהבך כי זה כמה נכסף לראות בתפארת וזך אנא אלי מחמד ליבי חושנה ואל תתעלם יגלנה ופרוס חביב עלי את סוכת שלומך תאיר ארץ מכבודך נגילה ונשמחה בך מהר אהוב כי במועד וחנני כי מעולם יאללה לילה לילה יאללה לילה לילה יאללה לילה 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 יאללה לילה לילה יאללה לילה לילה יאללה לילה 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 Page 11. לכו נרננה לאדוני נריע לצור אישנו נקדמה פניו בתורה בזמירות נריע לו.
40 שנה כות בדור ואומר עם טועה לבבהם והם לא ידעו דרכי אשר נשבעתי ואפי אם יבואון אל מנוחתי. Page 13. שיר לאדוני שיר חדש. ישמחו השמיים ותגל הארץ ירם הים ומלואו יעלו שדי וכל אשר בו אז ירננו כל עצי יער לפני אדוני קיווה לשפוט הארץ ישפוט תבל בצדק ועמים באמונתו אדוני מלך תגל הארץ. אוהבי אדוני שנאו רע שומר נפשות חסידיו מיד רשעים יצילם אור זרוע לצדיק ולישרי לב שמחה שמחו צדיקים באדוני והודו לזכר קודשו. This time we'll turn to page 17. We'll read responsively in the English, Psalm 98. Sing to Adonai a new song, for Adonai has wrought wonders. The arm have brought deliverance. Adonai declares deliverance as nations look on. God's righteousness was revealed. God dealt faithfully and kindly with the house of Israel. The very ends of the earth saw God's saving power. Call out to Adonai, all the earth. Break out in joyful singing. Sing to Adonai. Yeah, you do that. Sing to Adonai to the music of the lyre, lyre and voices making music together, with horns and shofar cries, trumpet the presence of the sovereign Adonai. Let the sea and all that is in it roar, the earth and all who inhabit it thunder. The rivers clap hands while mountains sing in harmony. Reading Adonai, cometh to judge the earth, judging the world with justice. And the nations with truth. לפני אדוני קיווה לשפוט הארץ, ישפוט תבל בצדק, ועמים במישרים. אדוני מלך ירגזו עמים. Join together three lines from the bottom at the red arrow, page 20. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו. כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו. כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו. מזמור לדוד. Please rise, page 21. You had to turn the page. You gonna do that? Havu ladonai b'nei elim, havu ladonai kavod, havu ladonai shevod shemo, hishtachavu ladonai behadrat kodesh. Kol Adonai el hamayim, el kavor irim, Adonai el mayim rabim. Kol Adonai ba'koha, Kol Adonai behadar, Kol Adonai shaver harazim, Vaishaver Adonai et archei
Arvana, Viarkidame, Kimo Egel, Levion, Levanon, Visirion, Kimo, Venare Memim. Kol Adonai, Chotzech Lachesh, Kol Adonai, Yachil Midbar, Yachil Adonai, Midbar Kadesh, Kol Adonai, Yecholel Ayalon, Yachil Self, Ye'arot, Uvechalo Kolo, Amir Kavod, Adonai Lamahuya, Shavayesh El Adonai, Melech Leolam, Adonai Oz Liam Mohitem, Adonai Yevarech Et Amo Bashalom. Be seated. As I will officially welcome in Shabbat with Lecha Dodi, beginning page 23. I'm checking. Lecha dodi, that one? All right. Lecha dodi likrat kala penei Shabbat nekabela. Lecha dodi likrat kala penei Shabbat nekabela. Shamor v'zachor bedibur echad. השמיענו אל המיוחד, אדוני אחד ושמו אחד, לשם ולתפארת ולתהילה, לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה, לקראת שבת לכו ונלכה, כי מקור הברכה, מראש מקדם נסוכה, סוף מעשה במחשבה תחילה, לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה, מקדש מלך עיר מלוכה, קומי צאי מתוך ההפכה, רב לך שבט בעמק הבכה, והוא יחמול עלייך חמלה, לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. התנערי מעפר, קומי לבשי בגדי תפארתך עמי, על יד בן ישי בית הלחמי, קורבה אל נפשי גאלה, לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. התעוררי, התעוררי, כי באורך קומי אורי, אורי אורי שיר דברי, כבוד אדוני עלייך נגלה, לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לא תבושי ולא תקלמי, מה תשתוכחי ומה תהמי, בך יחסו עניי עמי, ונבנתה העיר על תילה, לך דודי לקראת כלה, פני שבת לקבלה. והיו למשיסה שוסייך, ורחקו כל מבלייך, יסיס עלייך אלוהיך, כמסוץ חתן על כלה, לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. ימין ושמאל תפרוצי, ואת אדוני תעריצי, על יד איש בן פרצי, ונשמחה ונגילה, לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה.
בואי ושלום עטרת בעלה, גם בשמחה ובצהלה, תוך אמוני עם סגולה, בואי כלה, לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. You may be seated. Now that we've welcomed in Shabbat officially, we'll continue appropriately with the Psalm for Shabbat, Psalm 92, page 27. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך העליון, להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות, עלי עשור ועלי נבל, עלי היגיון בכינור, עלי עשור ועלי נבל, עלי היגיון בכינור. We'll continue responsively in the English. A psalm, the song of the day of Shabbat. It's good to thank you, Adonai, and sing to your name most high, to proclaim your love at daybreak, your faithfulness each night. Finger the lute, pluck the harp, let the sound of the lyre rise up. You gladden me with your deeds, Adonai, and I shall sing of your handiwork. How wonderful are your works, Adonai, how subtle your designs. The arrogant do not understand, the fool does not comprehend. The wicked flourish like grass, and every evildoer blossoms, only to be destroyed forever. But you, Adonai, are exalted for all time. Surely your enemies, Adonai, surely your enemies will perish. All who commit evil will be scattered. As a wild bull raises up its horns, you raised my head high, anointed it with fresh oil. As my enemies gather against me, my gaze remains steady, for my ears listen and hear. The righteous flourish like the date palm, thrive like the cedar in Lebanon, planted in the house of Adonai. They flourish in our God's courtyards. In old age they remain fruitful, still fresh and bountiful, proclaiming, Adonai is upright, my rock, in whom there is no flaw. Tzadik tamar yifrach, ke'erez balvanon yizkeshetulim, beveit Adonai, bechatzrot Eloheinu yafrichu. Od yenuvun beseva, deshenim vera'ananim iyu lehagid, ki yashar Adonai tzuri velo havlatavo. Page 29. Adonai malach gehut lavesh. Mikolot mayim rabim, rabim adirim, adirim mishperayam adir bamarom Adonai. עדותיך נאמנו מאוד, לביתך נאווה הקודש אדוני לאורך ימים. This time we'll conclude this part of the service as we invite those in mourning and those who are observing yurtzites, the anniversary of the death of a loved one, to please rise. For the mourners Kaddish, page 30. יתגדל ויתקדש שמי רבה, בעלמא דברך ירותי וימליך מלכותי, בחייכון ויומכון ובחיי דכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יהי שמי רבה מברך לעולם ולעלמי עלמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא,
ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה בריחו לעילה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דאמירן בעלמה ואמרו אמן. יהי שלמה רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו amen. You may be seated. Again, Shabbat Shalom. Welcome, everybody. Glad to have you here. I guess I realized I never introduced myself at the beginning. I'm Rabbi Stephen Henkin. I'm the rabbi here, in case you didn't guess that by the fact that I'm doing stuff here. We're glad to be celebrating the Halpern family together and glad that you're here to participate and to join us for the celebration. What I'd like to pause for a moment now to do is one of our customs that we do most Friday nights, is we're going to pause to just reflect on the week that's passed, particularly for the Halpern family. I know this was probably a busy week. There were a couple things you had to do this week, small things. So Shabbat is supposed to be a time of peace. So what I want to invite you to do is we'll take 60 seconds. If you'd like to close your eyes, feel free. If you don't want to close your eyes, then don't. I can't make you. But we're just going to reflect on all the past week and reflect on all the things that happened and all the difficult things, all of the stress from this past week, try to let go of so we can enter Shabbat in a spirit of peace. And all the good things, of which you guys have a lot of to celebrate this week, hold on to so we can also spend Shabbat in a spirit of joy. We'll take about 60 seconds to reflect at this time. I invite you to come back at this time. For some of us, that may have been the first 60 seconds of quiet we had all week. So what I'd like to do now is just take a few minutes. If anybody has anything they'd like to share for this week, any good news that we can celebrate with you, any bad news we can support you with. We're all mishpacha, we're all family here. So open it up if anybody would like to share anything from this week. With great pleasure, it's our daughter's bat mitzvah, and we just couldn't be more proud, and for all of our family to be here right now with us. So, big shout out to everybody. Thank you all for being here. I will do this for Alan. For those who don't know me, I went to the University of Minnesota for undergraduate. And so I told him I was going to be really upset with him if Alabama did not win last week against Wisconsin, because pretty much I just hate Wisconsin because I went to Minnesota. So roll Tide. Oh my God! No, he didn't. Oh my. That's what you get when you beat Wisconsin. That's what you get when you beat Wisconsin. You earn it. Anybody else have anything to share? Yes. I just want to thank God for getting everybody here safely. Amen. And wish them a safe trip. Amen. Especially with the way airlines have been going lately. Neskadol Hayapo, a great miracle happened that y'all got here on time. Two from Amsterdam. Psh.
So this isn't necessarily good or bad. I guess it depends on perspective. So it is. My name is Erin. I work here in the office on Tuesdays and Fridays. And this morning I was moving all the kind of machines out. I don't think I've ever worked so hard to get ready for a bat mitzvah that wasn't mine in a very long time. I was sweating. Well, I am glad we gave you an excuse to get a workout in today. And that's also on top of my 3-minute run, 3-mile run. Well, see, there you go. We got you a cardio workout and a strength workout. So, it's a perfect balance. And I'm not done. And you're not done. We never are, thank God. I feel for you empowered. It's all good. Well, we're glad y'all are here. We're glad you're here to celebrate. And we're going to go ahead and move on to the Ma'ariv service, the second half of our service, page 39b, as I invite you to rise for the Baruch Hu. Baruch Hu et Adonai Hamvorah. Baruch Adonai Hamvorach Le'olam Va'ed. You may be seated. Eloheinu melech ha'olam asher kol. We're just going to stop. Just let it go. Start right here. Goes umavir yom umevi laila umavdir ben yom uven laila Adonai tzvahot shemo El chai v'kram tamid yimloch aleinu le'olam v'ed Baruch atah Adonai Ha'ma'ariv Aravim. Page 40. אהבת עולם בית ישראל עמך אהבת תורה ומצוות חוקים ומשפטים אותנו לימדת על כן אדוני אלוהינו בשוכבנו ובקומנו נשיח בחוקיך ונשמח בדברי תורתך ובמצוותיך לעולם ועד כי הם חיינו ואורך ימינו ואורך ימינו ובהם נגה יומם ולילה יומם ולילה ואהבתך אל תסיר ממנו לעולמים ברוך אתה אדוני אוהב עמו ישראל שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשכבך ובקומך וקשרתם לאות על ידיך והיו לטוטפות בין עיניך וכתבתם על מזוזות ביתך ובישעריך
Adonai Elohechem emet. Continue responsively, page 43B in the English. You proclaim the covenant on the seventh day. You declared it and decreed it. We listened and heard it, You love this day we inherited, delighting in its remembrance. and began its command with the word remember, zachor. From the time you bestowed it, joy filled the hearts of Yeshurun and the people you redeemed. Securing the case of righteousness. Your exalted Shabbat is a sign between us forever. In 6 days your world was formed, on the seventh day you rested. And on this day, Israel, your people, rest. Honor your name, they sing songs of praise to the one deserving of praise. We continue together on page 44. ומלכותו ברצון קיבלו עליהם משה ומרים ובני ישראל לחנו שירה בשמחה רבה ואמרו כולם מי כמוך באלים אדוני מי כמוך נעדר בקודש נורא תהילתו ספלה נורא תהילתו ספלה מלכותך ראו בניך, בוקע ים לפני משה. זה אלינו ואמרו, זה אלינו ואמרו, אדוני ימלוך לעולם ועד. ונאמר כי פדה אדוני את יעקב וגאלו מיד חזק ממנו ברוך אתה אדוני גאל ישראל. Page 45. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום והעמידנו מלכנו לחיים השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום והעמידנו מלכנו לחיים ופרוס עלינו סוכת שלומך ותקננו מצה טובה לפניך והושיענו למען שמך והגן בעדינו ושמור צאתנו ובואנו לחיים ולשלום מעתה ועד עולם ופרוס עלינו סוכת שלומך ברוך אתה אדוני הפורס סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל הפורס סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ועל ירושלים. We rise, page 46. ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורתם ברית עולם. בני ובן בני ישראל אותי לעולם אותי לעולם אותי לעולם ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורתם ברית עולם כי שת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורתם ברית עולם וביום השביעים שבת ועם הפש שבת ועם הפש שבת ועם הפש ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורתם ברית עולם.
יתגדל ויתגדל שמי רבה, ביעמה דברה קראתי, ביעמיך מלכותי, בחייכו וביומכון, ובחיי כל בית ישראל. Bagala, bagala, uvizman kari, ve'imaru, amen. Yehi shmei rabba mevora, le'olam olam me'amaya, yitbarach, yitbarach, vishtabach, vipa'ar, vitrama, vitnatzeh, vitadar, vitale, vitolam, shemei dekudesha, brihu, le'olam, mim kol birchata v'shirata, tushbechata v'ne'emata, darim mi'al mi'alma, v'imaru, amen. We'll remain standing for the Amidah, which is recited privately this evening, beginning on page 47 and going through page 52. Please feel free to use the Hebrew, the English, or use this time for your own personal prayer and reflection. We will continue standing when we're done, so if you don't want to sit down and then stand right back up, feel free to just kind of close your books when you're done, and when I see enough people, we'll go ahead and close. Begin together, page 47, private. Still praying, please take your time and continue and finish at your own pace. As I said, we'll remain standing as we continue together on page 53. ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם ויכל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה וישפוט ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה. ויברך אלוהים את יום השביעי, ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו,
כי בו שבת מכל מלאכתו, אשר ברא אלוהים, אשר ברא אלוהים לעשות. ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו ואמותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, אלוהי שרה, אלוהי רבקה, אלוהי רחל ואלוהי לאה, האל הגדול, הגיבור והנורא, אל עליון, קונה שמיים וארץ. מגן אבות בדברו, מחיי מתים במאמרו, האל הקדוש שאין כמוהו, המניח לעמו ביום שבת קודשו, כי בם רצה להניח להם, כי בם רצה להניח להם, לפניו נעבוד ביראה ופחד, ונודה לשמו בכל יום תמיד, מעון הברכות. אל ההודעות, אדון השלום, מקדש השבת ומברך שביעי, ומניח בקדושה לעמד ושני עונג, זכר למעשה בראשית. Page 54. אלוהינו ואלוהי אבותינו ואמותינו, רצה במנוחתנו, קדשנו במצוותיך ותן חלקנו בתורתך, שבנו מטובך ושמחנו בישועתך, וטהר ליבנו לעבדך באמת. והנחילנו אדוני אלוהינו בעבר רצון שבת קודשך, וינוחו בה ישראל מקדשי שמך. ברוך אתה אדוני מקדש השבת. We'll continue with Kaddish Shalom, page 54. Do you want to do that? That one. Yitgadav Yitgadav Shemei Rabbah Bi'alma Divra Kirte Bi'al Mich Malchute B'chayechon Uv'yomechon B'chayei Dekol Beit Yisrael B'gala Uv'mins Kari V'imaru Amen Yehei Shmei Rabbah Mevora Le'olam Olam Me'omaya Yitbarach Yitbarach V'ishtabach V'yitpa'ar V'yitroma V'yitnatzeh V'yitadar V'yitalev V'yitalam Shemei Dekudesha Brihu Le'olamim Kol Birchata V'shirata Tishbechata V'ne'emata Darima B'yama V'imaru Amen Titgabal Tzolothon Uveton Dekol Yisrael Kadam Avulchan Divishmaya V'imaru Amen Yehei Shlama Rama Mim Shemaya V'chayechon Uv'yomechon V'chayim Aleinu V'yal Kol Yisrael V'imaru Amen Osei Shalom B'imramahu Yasei Shalom Aleinu V'yal Kol Yisrael V'yal Kol Yoshvei Tevel V'imaru Amen. Remain standing for Kiddush. Page. Turn the page. It's the very next page. Oh, okay. Got no hands. Savari Chavarai. Baruch Ata Adonai Eloheinu Melech HaOlam Porei Peri HaGafen. Baruch Ata Adonai Eloheinu Melech HaOlam Asher Kinishanu Mitzotav V'ratzavanu V'shavat Kodshon V'yahavat Uvratzon Inkilanu Zin Karome Ma'atse Bereshit Klihu Yom Tehila Levi Braye Kodesh Zecher V'tzia Mitzrayim Ki anu b'harta ve'otanu kidasha mikol ha'amim v'shavat kodshecha ve'ahavat uvratzon in kaltanu Baruch ata Adonai mechadesh hashabat. Amen.
make you spit it on my dress. We'll remain standing, page 56 for Our Lady. Aleinu l'shavei ha'pladon ha'kol, v'teket du'a li'osei b'reishit, shelo asanu gilui ha'rasot, v'lo osamanu l'mishpachot Adonai, shelo samchokenu kavem, v'gor aleinu k'lichol ha'monam, v'anachnu korim, v'mishachavim u'modim, l'ifnei melech, malchei hamlachim, hakadosh baruch hu. She'emunot hashamayim v'yotzer haaretz, u'moshav mikaro b'shamayim mi'ma'al, u'shrinatu zo, megalomei meromim. Hu Eloheinu Enoch, Elokeinu efasuoto, kakatu b'torato, yadata hayom ve'ashemota eleva'ama, ki Adonai hu Elohim, b'shamayim mi'ma'al, ve'al ha'aretz ikata eino. Kakatu b'toratecha, Adonai yimloch le'olam va'ed. Ve'eman ve'haya Adonai, le'melech al kol ha'aretz. Vayom hahu, yeh Adonai echad, u'shemo echad. You may be seated. This time, we'll take a moment to remember those who, though they no longer walk this earth, remain alive in our hearts and minds. As we recognize that tonight and in the past week, we observed the yahrzeits of Andrew Abrams, Sarah Adelman, Herman Aronov, Sophia Bertman, Bennett Cherner, Harry Cohen, Harry Colton, Max Cooper, Gerald Dorsky, Helen Epstein, Mayor Goldberg, Rose Goldsmith, Samuel Goldstein, Bernard Gauss, Anna Grossman, Isaac Grusin, Kate Haberman, Frank Harris, Samuel Herman, Rose Cronenberg, Paul Leitner, Leonard Ludsky, Susan Mazer, Celia Pollock, Esther Rackman, Levi Rackman, Gertrude Rutsky, Anna Schuster, Avram Schuster, Sarah Schwartz, Sarah Slaughter, Max Stark, the Tormé family, and Sheldon Walensky. Zichronam livracha, may their memories be a blessing. And I know we have some people from out of town who were also saying Kaddish. If you'd like to share names of those you're thinking of. Zichronam livracha, may their memories be a blessing. As we invite all those in mourning and those observing yahrzeits to rise for the mourners' Kaddish, page 58.
Yitgadal v'yitkadash Shemei Rabbah, Be'alma divrach Yeruteh v'yamlich malchuteh, B'chayechon v'yomechon v'chayei dechol Beit Yisrael, Ba'agala v'izman kariv v'imru Amen. Yehei Shmei Rabbah mevarach le'alam u'lalmei almaya. Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh v'yithadar v'yitale v'yitalal Shmei dekudsha b'rechu. Le'ela min kol birchata v'shirata tushbechata v'nechamata da'amiran be'alma v'imru Amen. Yehei Shlama Rabba min Shemaya v'chaim aleinu v'al kol Yisrael v'imru Amen. Oseh shalom bimromav, hu yaseh shalom aleinu v'al kol Yisrael v'al kol yoshvei tevel v'imru Amen. You may be seated. Usually during this time is when I give announcements. I'm just going to keep it kind of brief today. And yes, briefer than a rabbi normally can. Thank you all for being here. Thank you for coming. Thanks for being part of our community and coming to celebrate the Halpern family this week, and particularly Ava. Tomorrow morning, 9:30, we'll be across the hall in the sanctuary for Shabbat morning services featuring the bat mitzvah of said Ava Halpern. Yay! So we look forward to celebrating with y'all tomorrow. And if you weren't aware and didn't know, the high holidays are coming up soon. So for those who are our members, we do have a Slichot program next Sunday. Starting at 7 p.m., we'll have service followed by some movies. We'll watch some short films on high holiday themes. We'll have some popcorn, and we'll discuss said movies that we'll be watching. So come join us at 7 next week. And then high holidays are coming up right after that. So please make sure, check our website, check your email, and make sure you register. Of course, it's free, but we just need, for security purposes, want to make sure we know who we're expecting to be here. Howard, anything else critical that I'm forgetting? So I want to say kol hakavod to Dahlia. Thank you for leading services tonight. And Ava, I hope you're feeling warmed up, got some of the jitters out, haven't gotten some things out. Feeling good? Feeling good. Do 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 do. Feeling groovy. I think that went way over her age range. What are you concluding with? Adon Olam. We'll conclude with Adon Olam, says the bat mitzvah girl. Page 211. I'll move out of your way once I find the page. I need to find it too. There. You want to use mine? Oh, yeah. Okay. Adon Olam, Asher Malam, B'terem Kol Yasir Nira, Li'et Natzah, V'hebzo Kol. Azai Malesh Shemo Nikra Adon Olam, V'hiacha Kol Kikod HaKol, V'yevzei Nora Adon Olam, V'hu Haya, V'hu Hoveh, V'hu Yet B'tifara Adon Olam, Adon Olam, Asher Malam, V'terem Kol Yasir Nira, Li'et Natzah, V'hebzo Kol. Azai Malesh Shemo Nikra Adon Olam, V'hu Echad V'yein Sheni, V'leham Shilot V'ha B'yivra Adon Olam, B'li Reshit, B'li Tachlit, V'lo Ha'otz V'ham Nitra Adon Olam, Asher Olam, Asher Malam, B'terem Kol Yasir Nira, Li'et Natzah, V'etzo Kol. Azai Malesh Shemo Nikra Adon Olam, V'hu Eli, V'hai Goali,
Vesorchev libi et zara adon olam. Vehuni tzi umanosli. Menat kutzli biomikra adon olam. Adon olam. Asher malam. V'terem kol yasir nira li'et natzah v'hevzo kol azai melesh shemo nikra adon olam b'yavdo akif ruki b'yeti shavi amira adon olam v'ruhi gaviati adon ali v'o era adon olam.